Fanele uvame kudla hlobo nokudla. Ngoba serious kangaka. Phela kunanganekwane la kunezwi. Elithi iBhayibheli Maria wavakashela Elizabeth. Maria bekakhulelwe. Haleluya. Wathi uyakokota emnyango akhulelwe kuJesu. Uma kokota Maria, Elizabeth ukhulelwe kuJohane. Uma saqhamuka Jesu wakhahlela naJohane wahaya ya. Letinto tiyakhonekta. Kanti wena uze wakhonekthini inkinga yakho tiyaphambana yini? Mina tiyaphambana tikhonekthani. Ikhona bazalwane. Ngifuna ukuthi sisakhula kuthi sikhula machoka. Yabona? Ya le mali. Jesus. Mina ukuthi ukhonekthele ngaphandle. Asivumani ukuvuma kakhulu. Ngoba there's a connection. But kuletha uNkulunkulu awuconnect indzaba. Izwi, somebody say izwi. Number 3 prayer, umthandazo. Ijahe Samuel bazalwane siphela umthandazo. Yazi bazalwane umthandazo uso simple ulula kakhulu. Umthandazo ukukhuluma. Wena njani umthandazo bazalwane? Ingqoqo phakathi kwabani kwami naNkulunkulu. Oqalayo babe kunjani? Ngikhona umuhle uyamangalisa akekho njengawe akambonanga ofanana nawe ungivikele ebusuku lapho ngilele khona noma ngabe ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi lokubi ngoba wena uhamba nami ungubaba kimi ungujehova kimi umhlaba wewajehova nokugcwala kwawo live nabo bonke labakhile kuwo okwami ukuqolisa angenaka kahle ngithukile ile magqubu nenzondo ngiyaqolisa manje uyamxolela nalona ukhuluma nabakwakho leli sikibule kuze kwemloka nikagqilanga celani kuzojabula kwenu kugqwale Bible lithi kokotha utawuvulelwa. Oh haleluya funa utafumana. Sibabe shemu yakanisebenzi. Ngiyaticelela shemu baba wami. Cela ungiphe umsebenzi. Okwama kunendvodza. Cela ungiphe indvodza. Cela isilibhu akusikade ukuthi kunobale yedwa. Sengafa situmba kwami cela ungisike ngifuna indvodza. Umthandazo bazalwane. Asusibaba. Yes, ngikude kahle nje bazalwane bethu. Into lapho umpostoli wafika kuwo. Wathi baba! Kalimali. Uyathatha tonke tidzingo tethu. Uthi yena ke yathi imicabango lenayo ngawe. Akusiyo imicabango lemibi, kepha imicabango lemihle. Leli lokusasa lelihle. Uma Jehova bona wena ubona labantwana labasha bamaloya kusasa ubabona bangodokotela kusasa ubabona bangibonesi kusasa ukubona kuleli khaya lakho lendvodza yakho lenhle kule hayi nje nikhona abazalwane ekho bosaya labakhasaya impilo yakho ayikho esandleni semuntu isesandleni saNkulunkulu inkinga yakho listen to the report of the people. Whose report do you believe? Ukholwa wena lokhu lokukhulunywa ngubani? Bakutshela ukuthi thula mnyamane ngehloko lekulu nosomuntu ubona vele ukukhuluma. Bakutshela njalo. But Jehova mabona wena uthi you are a winner. Wena ungetulu kwemagoli. Wena usiye msila kepha inhloko. Jehova mabona akaboni njengebantu. Bantu banyatsana, abantu bandamanye basho umabona akakunyathi wena. Akabuki ne-background yaswatandule emkhukhwini. Lenye indoda mfundisi makwakhe bamrema ne watalwa wathi uyabuka noma ke left and right bathi mntu ayithini le ndoda wamfaka edustbin wamshiya fika nomnye gogo uvaliswane liyakhala walithatha edustbin walithinzitha waligezisa walikhulisa namhlanje le meko uyafakaza is on the product of the dustbin mina ngakhishwa edustbin kepha Jehova wamsula akunenzaba ukuthi ubuya kuphi akunenzaba ukuthi kude nabuye lohamba nemoto ekhaya kini Jehova akabuki loko ubuka likusasa lelihle nawe. Yabona thina nemkami sashada. It was 1998. Msale? How many years, brother? 27, 20, almost 27 years old. Uyakubona Ngoba sesisamabi. Lokhu lokuphefumula yini every day. Kuwe every day. Bathiwa kusigcinile. Masivakala. Mase lithi celebrate. Let me tell you, bengamati kahle ekuqaleni. But the more ngikhuluma naye, kulesikhathi ngimati kangcono. Lesikhathi akhuluma nami, kulesikhathi awu, bathi basasimsesi wakho nje lo. Basho njalo na-Abraham ngoba bebahlala bakhuluma kanye. Umuntu lophilaya hata berezaya. UJehova sondelani kimi nami ngizosondela kini ngiyamthanda. The more uthandaza usondela kuJehova, the more uthandaza inkabi yabaleka, uthi tshela kuyabaleka, bese uba naleli phawu, bese uba nalobo Nkulunkulu. Yeah, language yami nayathi yakhe because xoxa every day. Wena uxoxa nini naNkulunkulu? Kanye ngesonto. Uyamangala Jehova. Ngiyemthuka lenye ilanga mfundisi. Thuka thuka baba. Ngithi angikashonwa. Bese unemzalwane leli ngigcina ukuzala. Kaze postoli. Ngizokwenza njani? Angikashonwa nje. Hayi ngisasekhona bazalwane. Ngoba Jehova uyamangala. Lo amen ngicela kumuve esontweni. Ungaze uphume hawu lala. Uxoxe noJehova ekuseni. Uxoxe noJehova emini. Uxoxe noJehova ntambama. Uthi makuphela buthongo ebusuku xoxa naSimakade. Libala kuye. Hlala kuye naye uyohlala kuye. Ayikho lapho mara ngijayisa moya bazalwane haleluya. Insika yesithathu. Insika yesine is fasting. Kuzila. Lento ayibani umfundisi. Ungababona bathi bengaphansi unse. Nangaphandle into yonke. Balokulowa phakathi. Uzila umunqilo. Cela ukwazi. Hallelujah. Kuzila, that's fasting, kuzila. Kuzila. Kuzila bazalwane, akunyakatisi uNkulunkulu. Kusita wena. Kusita sinomtimba unyathele isibhebheni inyama nomoya kuyalwa. Inyama ifuna tintfo taNkulunkulu isasenabazalwane. Kepha umoya ufuna tintfo taNkulunkulu, kepha inyama ifuna tintfo talapha. Isho inyama seyabalisa manje. Amfundisi lona akaqethi kahle. Sunday school, Sunday inkosi yakuyenze. Inyama leyo. Kepha umoya uthi right on pastor. Qhubeka mfundisi yadla. The more you fast, it is the more you put your flesh under subjection. Mara lokunye kuluhlazo nyana bazalwane. Kusi my sister wonke lomuhle. Uma hlala uthi manqa la. Siso singaka ngathi una 5 months pregnant. I breakfast ipunish. I lunch ipunish. I supper ipunish. Ah come on bazalwane. Waqala alipunish uyagula. Inkinga phela. Bekwathiwa kudala ukuthi hey unemkhaba unemali wena kugula lento leyo. Bantu bemkhaba abahona abahona akuyadlula ntakutheni lo. Bantu bemkhaba abahona abahoni. Shintsha wonke amagere. Saya kokusho umfundisi nelokunye nami ngise-principal ngisasebenza esikoleni sa-principal. Yabona basiphele emarumini umnikelo. Sebalisheshe. Asesinomnikelo. Ngifundzela ukuthi mfundisi umnikelo uvula yonke iminyango. Solomon aze athole ukuhlakanipha isibhayibheli wanikela thousands. uNkulunkulu osi yini lo funa ukwenzela phela. Eh, niyakhathazwa bazalwane. Into leyaqhubula uNkulunkulu umnikelo waSolomon. That's why some other people babalekela sibuso sabo. Umnikelo uvula tindzawo. Umnikelo unemandla. So, kunetinhlobo. Tinhlobonhlobo, bazalwane, teminikelo. Angeke ngatsinza toke ngenxa yesikhathi sami, sengitsintile letiningi. Uma sifundza sibuke ukuthi umnikelo yini. Umnikelo ukuthi uphe ngenhliziyo lekhululekile ne. Ngaphandle kokuthi ulindzele lokuthile. Umuntu uma umpha something, yabona mfundisi, ngakuba le thubisi le. Uyeshenga khona luthando. Umukela luthando ke umnikelo. Ake ngikuprovoke iqulu. Njengoba unganikela isosho awunaluthando. God wathanda wanikela. Uqala emthandweni, lenhliziyo kumele ibe nemthando. Kumele lolo mphako umthathe, lolo nikelela kona ukuthathe. Then you will give it to me. Isasekhona bazalwane? Oh, labo Messiah. Kahle kahle. Kunikela is an expression of love for others. Usuka expressa, usuka ukhombisa ukuthi umuntu umthanda kangakanani. Usuka ukhombisa ukuthi uNkulunkulu umthanda kangakanani. Uma utonikela nga-R50, hlosiphendula kunika lo R50. But nako sibuka ukuthi lo R50 lona uphuma wokugcina yini. Ingabe nguye, hayi, ngoba bakhona abanika R50 but ngalana ishele yokunini. Akube ukuthi R50 vele wakho kugcina ngenxa yokuthando, uthanda uNkulunkulu, uthanda libandla lakho, unikela ngalo njalo uma wanikela with the last likanayo. Isasenam church? It's an expression. So liBhayibheli, bazalwane, linetindlela letiningi. The Bible offers various promises. Kunetithembiso letinyenti letithenjiswa liBhayibheli ngenxa yetinhlobo teminikelo. Ke number bani? Number 5. Yabona? Lena ayikila kithi Maria, kila kithi uma siyothola umvuzo wayo. Ukhona lonikela ngetinyembezi, lokho uvuna kanti bazalwane. Injabulo. Okay. Number 1. Kweshumi, tithe. Asithini kweshumi? Kulibantu sikweshumi. Ah, sashuba stage madoda. Hallelujah. Lesontweni kimi bantu labakhokha kwishumi kunebogogo engiyabathanda labogogo. Abekho abantu abathembekele labogogo kwishumi. Kuthi lo mfundisi ibandla lakhe walakha ngabogogo. Gogo ekamele inkukhu. Ayiletha komfundi giving 10 of your income to the church. Kweshumi, never kwelishumi, kwelishumi. Uma wena una 9, ngathi use 10 ema-apula. Ma-apula langaki bazalwane? uNkulunkulu uthi be-9 ema-apula ya akhodlanga ngendlela uthanda ngakhona. Ngicela mina just ungiphelinye. Anike finish call. Kule 10 ema-apula uNkulunkulu uthi ufuna ngakhi? 1. Nako, hayi ukuthi ufuna ukuthi dlele kusino, ngifuna ukukwenela simangaliso. Le apula leli litakuvulela. Lokuvulela ini bazalwane? Angiva kahle, la bathi umnyango. La bathi magede. La bathi bazalwane. Bafastela. Uyabona? Lethani kweshumi endlini yami. Kuze kube nekudla. Ngilingeni. Bone ukuthi ngeke ngafuna. Ngiyayithatha another version. Hayi le mafastela because uma ilikhuluma.